Ahoi, un schön, dass ihr widder do seid zu Minecraft Life in the Woods. So, mir hemmer vor do drüben kemmen. Dann ach doch gern irgendwie. Hemmer hier so viel Stoaner? Ganz ehrlich. Kann ma wenigstens gscheit ausleuchten. Un do jedes Ding mitnemme, was geht. So. Jetzt hemmer nämlich do. Un do is nämlich scho koa Schlucht mehr. Genau. Gold, Gold, Gold. Gold, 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 Gold. Was tust denn du do unten scho widder? Lass ma des mol. Des is der Grund, warum ich dann immer do üwwerall komplett ausleucht. So, do is des Spawner. Gehn ma do widder zurück, weil do hemmer herkemmen. Weil do hemmer des nämlich des. Des hemmer einer. Jetzt mache ma mol den Gang do. Dass ma jo alles Mögliche mitnemmen. Des Gefühl, mir hemmer nur zu wenig Gold. Sechs Gold, acht Gold. So. Aber ich glaab, Kohle un Eisen misse ma jetzt dann noch mol e bissel Zeitl hemmer. Ich hoff's zumindestens. Huch, ja, unsere letzte Spitzhacke vergesst. Do misse ma uns widder aa mache. Is aa net denkt. Ha. Mol Eisenblock. Do herunten. Do ware ma scho, gell? Ja, genau. So. Do hemmer umgange. Esse misse ma was. Oh. Des Schwert is aber viel zu krass. Ich krieg halt net mol Schadn. Ich kann mich die ganze Zeit abschieße lasse von dem un der hat wahrscheinlich immer noch koa Schadn kriegt. Do misse ma üwwerall noch. So. Gut, do is nix. Is scho mol gut zu wisse. Nemme ma gleich die Kohle mit. Ja, verzauberte entweder Effizienz mit Glück und Haltbarkeit oder halt a Silk Touch. dass ma des alles ins Blöcken mitnemmen kennen. Des war ja ganz geil. Oder braucht ma dann erst Bücher und Bücher muss ma Koffer umachen und Koffer umachen erst machen, wenn ma wieder hin und her fahren kennen, easy. Weil des Hin und Her laufen, des dauert einfach nur so ewigst. Ja. So, da irgendwo han ich eine. Okay. Ach, da han se wahrscheinlich herkommen. Des kann sei. Dass se da herkommen han. Du Arschbaum. So. Muss ma kurz überlegen, wo ma herkommen han. Da han ma herkommen. Da kann ma mal kurz en Weg aufbauen. Kann ma natürlich leichter auffa wieder. Genau. Also, da waren ma wahrscheinlich. Da könnt noch e Fackel auf, meiner Meinung nach. Is e bissel dunkel. Dann, da hinten waren ma. Waren ma da? Jetzt weiß ich, wo ma san. Mir kennen da voll abkürzen normal. Oder? Oder net? Oder? Doch, kennen ma. Ha. Kennen ma voll abkürzen. Ja. Mega. Müssen ma net den langen Weg laufen. Kennen ma da wieder e bissel Schienen farmen. Was, des möcht ich unbedingt sehen. So. Des san Abteile von dem Ding, von dem Minen-Dungeon da. Wo ich einfach noch net mal war. Hä? Warum san da drei Fackeln? Da geht's nirgends hin. Is der mal weg? Einfach ohne hier. Des is einfach mal gar keine. Was stockfinster is. Ja. So. Ich wollt ja die Schlucht jetzt ausnehmen, aber irgendwie geht's die ganze Zeit von einem in den anderen. Weiß ach net. Muss ma sowieso unser letztes Sandwich raus da. Bis jetzt grad unser letztes Sandwich, hey. Wenn die hungrig werren, müssen ma eigentlich wirklich back zum Heisel, weil sonst kannst du's vergessen. Ach, da müssen ma doch. Genau, die Boom könne ma wegmachen. So. Jetzt is soweit, jetzt hammer wieder unser Axt durchgebrochen. Aber da sin ma vorher emol hergekommen. Ja, Alter. Is es da? Nee, oder? Da sin ma jetzt. Da wo ich eigentlich gar net. Oh Mann, Alter. Is das geil. Wie du einfach von dem einen wieder ins andere kommst. Das is so brutal. Das is so viel zum Holen in dem Scheiß. Da is immer noch. Ich würd sonst schon wieder Stack Eisen. Stack Gold hätt ich gern. Da is nur so viel um. Muss ich wieder kurz aufbauen, weil sonst. So, jetzt hammer vier Stacks Eisen. Vier Stacks Eisen, acht Gold. Eigentlich hammer wegen dem Gold da. Braucht ma die Werkbank, braucht ma mal kurz. Und so Eisen braucht ma. Zwei, drei. Spitzhacke sollt ma uns vielleicht ach machen, is mir grad aufgefallen. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Oh, die Lidl, Alter. Die hört sich schon mal so brutal an. Huch. So. Jetzt stell dir mal vor, du baust selber so einen Minenschacht. Und zwar genauso wie Minecraft das macht. Genauso mit den Zäunen an der Seiten, Holz an der Seiten. Was du da Mats brauchst einfach. Is einfach überirdisch. Da können mer's ach weg, dann können mer da nämlich auf und ab gehen. Haben jetzt alle drei Sachen verbunden, wo mer gefunden haben. Erst die eine Mine, die wo jetzt wieder da irgendwie is. Dann die andere Mine, die wo ma im Wasser gsehn haben, das wo wahrscheinlich aa die andere is. Un jetzt sin ma widder da unten. Da in der Schlucht. Jetzt is da schun widder a Creeper. Gibt's doch net, Alter. Oh. Is die erste Schicht drin. Muss ma in die andere Richtung, muss ma ja noch. Uah. Wenn ma fertig han, dän ma vielleicht an der Seit bloß so en Zweier-Rand mache oder so, dass in der Mitt mindestens zwo so frei han. Un dann nemme ma überall an der Seit Fackeln hin un versucht ma Geländer hinzubaue. Un dann, Alter, dann wird's richtig geil. Wenn du das siehst, du schaust da obe un dann kannst du einfach so sagen, so, ah ja, da is noch was, da is noch was, du musst in die un die Ebene. Kannst im Prinzip in jeder Ebene einfach farmen gehe. Na, schau mal nur, was da schun is. Da. Sagst mal, wo du gespawnt bist, ha? Sagst ma das? Muss ma fast die eine Mod dann sein, was zeigst, oder was auch immer das is. Was zeigst, wo ausgeleuchtet is un wo net. So. Im Prinzip, wie ma alles da mit Ding mache hat, mit Halbstufen. Ma kann die ja gar nimmer spawnen, is ma grad mal so in den Sinn gekommen. Ich muss mal kurz wieder das aufmachen. Soll ma vielleicht Half Slabs bauen? War vielleicht gar net so doof. Ja, mal Slabs bauen. Dann wird's vielleicht angenehmer. Alter, wie stupid. Jetzt haben wir's leicht zum Bauen dann. So. Da paar Fackelchen hie, da, da, da. Du hast so viel Eisen nur da schon. Das is so brutal einfach. So. Ja, ich weiß, dass da unten Eisen is. Da kemmen mer später erst hie. Kommt jetzt erst die obere Ding. Weil sonst kemmen mer glei aufhören zum da. Hey, die Schlucht geht ganz schön weit, hey. Puh. So. Oh, Gold schon mal mehr. Wieso rutschen die net noch, bitte? Das is die andere Frage. Is auch noch Gold. Oh, wieder. Achterquelle-Ding. Das is schon geil. Net das. So wollt ich das. Da is natürlich auch noch Kohle. Was sonst? Die Kohle müssen mer auf alle Fälle mitnehmen. Kann nie genug haben davon. Man merkt ja nur schon jetzt, wo ich ungefähr drei Stacks Kohle nur schon für Fackeln verbrannt hab. Mindestens. Alter, nur länger die Kohle, Alter, hätt's net machen können, oder? Alter. So. Also die haben mer jetzt, wie's ausschaut. Machen mer da noch zu. So. So. Das haben mer. Gut, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habidere.